Judío y el pueblo mexicano, un ejemplo de coraje y amistad, de respeto y hermandad. La cultura de Sefarad nos recuerda nuestra tierra, convergemos en la lengua y coincidimos en la tierra. Nuestros dichos populares, repetidos en ladino y en su forma y contenido, a México le viene el lindo. Como dicen, más marrado, más seguro. Dos seguridades valen mejor que una. Y al que madruga, Dios lo ayuda. La mañanada hace riqueza. Lo dices de chía, pero es de horchata. Ah, por chaca lo dices, más vedrá sale. Y todo lo que sube, tiene que bajar. Cada subida tiene su abajada. Y cuando veas las barbas de tu vecino cortar, pon las tuyas a remojar. Quien ve quemar la casa del vecino por las uvas, se espanta de continuo. Y el que mucho aprieta, poco abarca. El que mucho abarca, poco aprieta, compadre. También. Mucho apresurar es nada hacer. Y lo barato sale caro, ¿no? Ay, qué ruina como lo barato. Y hace bien si mirar a quién. No tengas nunca la esperanza de una buena paga por motivo de una buena hecha.
Y tampoco dejes para mañana lo que puedes hacer hoy. La CAE que se llama mañana te lleva al camino de nunca. Después de la tormenta viene la calma. Del espino nace la rosa. Y a ver si me ayuda con esta. Agua que no has de beber. El agua de mi vecina es melisina. Quiero hablarte en judío, antes que no queda nada del hablar de mis padres. ¿No sabes lo que es morirse en su lengua? Es como quedar solico en el silencio cada día que Dios da. Es como ser sigiloso sin saber por qué. La lengua maternal. Así se dice de lo que se entendía en casa, ma en este caso... La madre no se muere nunca. La topas bien en pies. Podés hacer el más largo viaje. Cuando retornás, la topas bien en pies. Ma, los viervos tan locos adornan, se fuyen. No hay más que esperar de ellos. No dicen más que la roló, la dulzura lejana de la dondurma, de las que fritas, de los platicos que se guisaba en casa. No dicen más que el gusto y el tormento de pasado, la locura del tiempo. Se van los viervos y lejos de mí se mueren como las nubes del cielo. Los viervos se acordan del luz del mar, del luz del cielo, del mar, de los gritos de los pájaros en el mar, del vivir en los boscos, del chuflete de los vapores entrando al puerto, y de las largas olas de plata cuando salían. Hablarte por la primera vez al nombre de las farabines hoyo, y fin al último, nacer y morir en cada palabra y saberlo. Cerrar los ojos en mi camaretica y esperar a que las palabras poco a poco se suban a la oreja. Buscarlas con tener y entender cualmente en ellas no hay mentiras. En la música de aquellas palabras me siento entero yo. En estos viervos, en esta música, no hay solamente el peso justo de las cosas, del pasado,
sino muriéndose la realidad jalisciense. No hay más realidad para mí, porque no hay realidad sino en las palabras, y que el hablar judío ya se murió con los que lo hablaban. Nunca me demandé si me gustaba esta lengua, si amaba yo a los que murieron. Ellos estaba yo, ellos quedó al fondo de mí.
Los mundos del fuego.